Sana kekit ono nian Teddybär. Un wir rammen die EP ab. Immerhin. Damn, I need to sit down. Da sin mer die Kundschaft. Die is ruhig geworden. Die haben nicht erwarten können, dass ich schlacht. Na, sieh doch, hä? Hausierer. Babe, der wär mol. Bei der Teddybär? Kein Teddybär. Ein Geldbeutel braucht ich nimmer. Da is. You find anything? Oh, thank God. Thank you. Ja, ich wollt grad Wasser haben. Das war die Nummer mit dem Teddybär. My muscles are starting to Teddy! Where have you been? You've been a bad boy. Say thank you to the nice people. Ja gut, nimm mal die Latten am Zaun. Bolzen und Muttern. Das Haus der Wissenschaft. Ach so, dem muss ich helfen. Die Ratten im Labor. Die machen mer. Da muss ich allerdings wieder um. In den Dschungel. Wart einmal. Bald meine Schnellreise. Also, mir hört der Prügel, die Schemmerser. Also jetzt erstmal wieder hinab zum Rettungsturm. Damit wir schnell reisen können. Die Schnellreise. War ja bekanntermaßen da drin versteckt. Am meisten Sinn einmal. You still here? Ja, quasselt dauernd. I know you need a rest. Up, but time's running out. Die Ratten im Labor. Wo sind sie? Es gibt eine blutige Rattenjagd da drinnen. Töte alle Infizierten. Ja, radikale Maus um, ne? Oh man, this weapon's breaking down. den Schädel ab. Oder gscheit in die Schnauze. Das is der Frank. Der Frankie Boy. Ja, is er da. So, dann mit den Infizierten rumexperimentiert. You made it! Frank found a way to turn oleander sap into a poison that can shut down the central nervous systems of the infected, at least temporarily. Not bad. Aufstieg, jawohl. Da is nochmal Dr. West. Geht weiter. Erhöht den Schaden beim Werfen. Kritische Treffer beim Treten. Erzeugt zusätzliche Wut. Mache mer mal. Da könne mer's vielleicht öfters hernemme. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Frank, stay where you are. Just hold on. Hey, don't come in. I may be infected. As soon as I can, I'll be I didn't want to worry West, but the emergency generator's almost out of gas. Unfortunately, I have to watch the entrance. But I'm sure you can handle it. Die Sklaven der Energie. I'll give her a shot. The main fuse of the generator needs to be replaced. You'll find a new fuse in the warehouse right behind the laboratory. The generator is located just a little bit farther. Don't worry, I'll stay in touch through the camera surveillance system. Eine neue Sicherung aus dem Lagerhaus. Wo is das Lagerhaus? Er schickt natürlich mich aus, gell? Und Depp hat er nicht gefunden. Komm her, liegt der Weg umeinander. Dieser Depp. War das weit? Nee, oder? 150 Meter. Könne mer zu Fuß gehn. Freunde, erhebet euch. Wir schlachten. Natürlich. Bleibt der mal liegen? Okay, verdeckt der Wurscht. Weg mit der Ruhe. Okay, get ready. I'm gonna open the gate for you. Okay. Aber hallo, hat er gesessen? Schon, oder? Aber so richtig. Ja, meine Sichel is a bissel abgestumpft, tät ich sagen. Wart einmal, en Snack brauch ich. Der Snack geht immer. Komm, ich flipp aus. Wer? Min Mung nu. Ach so, ich hab denkt, ich geh grad schun. Ja, da is er fort. Na gut, mach zu. Okay, you should be able to see the warehouse now. Das Lagerhaus. Ja, dann lieber gut. Der hat mir grad gefehlt. Do you know who you're fucking with? Aber net mit mir. Ja, ich sag mal, da hat der Big Boy erinnert. Net das. Hammer gleich. Oder net? Scheiße. Eiskalt überrennt. How about I do that again? Au. Ja, gut. Okay, Buam, alle guten Dinge sind drei. Schon halb durchgelaufen. Hey, I'm down to my last few shells here. Jetzt steht er da schun. Aber Künstler. So, ausgesperrt. Eine Aufzeichnung. Okay. We hit some kind of animal, and the car careened off the road and down an embankment, through the trees. The driver, my driver, is badly hurt. I think his leg is broken. Wait, wait. Alter, was hab ich gesagt? Eine Sicherung. What the fuck is that? Something's coming. God, it's something big. My God. It's... Oh, fuck. Jesus Christ. It's infected. It's the animal we hit. It should be dead. Why the fuck isn't it? Okay, now, take it to the generator. Go. Down the hill. So, die Sicherung hab ich. Sieh doch. Fucking die! Babe. Man wird immer der Dog. Aber hallo. Hol mich gleich nochmal zerdroschen. Ich glaab, der war e bissel sauer, weil ich ihn ausgesperrt hab. Bumm, geh. That's it. Alter, lieber Gott, schön. Der hat das Hackel im Sack stecken. Laborwerkstatt. Aha, da stehen schon rum. Die Säcke. Was hot dann? Mein Knüppel, ha? Mag ich aa noch haben. Verschwenden tun mer nix. So, da passt die Sicherung rein. Anything useful? Pass auf, wir haben wieder Saft. Wie im Flipperkasten. It's up and running. All right, now get your asses out of there. Bolzen und Muttern. Mache mer. Und e bissel Reparatur. Ich mein, die schot nix. Because the noise has attracted the infected and they're coming from everywhere. I repeat, they're coming from everywhere. Rede mit Will. Aber hallo. Hat nur mit Droschen übers Geländer. Komm her. War mal ein unterbezahlter Hausmeister, so wie der Trevor.